Para tamu undangan sekalian, kita akan segera memasuki al-barnamijul asasi, Mawa'idul Husna atau tausiah-tausiah agama yang nantinya mubalig muda yang sedang naik daun ini akan membahas secara tuntas problematika pendidikan pesantren dan non-pesantren. Hadratal Mukarram Kiai Haji Khalil Yasin, Minturjan Ma'muriyati Kokop fi Mantiqati Bangkalan. Wa ilaihim bikulli ta'dhimi wat takrim, falyatafaddalu masykurin. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Al-ayah, sadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla. Ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru padâ ajunan. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Zainul Arifin beserta keluarga besar èpon, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi, sanget bhâdhân kaulâ hormati, bân sanget bhâdhân kaulâ cintai. Tor jhughân ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Abu Khalis, jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Saiful Zaini, jhughân bhâdhân kaulâ sanget ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdussalam, jhughân bhâdhân kaulâ ngormati. Ajunan sè molja Kiai Haji Khabir, jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Fawaid, jhughân bhâdhân kaulâ ngormati. Bân ajunan sè molja Kiai Haji Muksin, jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Bân dâ' sadhâjâ para kiyaè, para ghuru sè rabu, nyo'on sapora, bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, karna bhâdhân kaulâ ta' onèng asmaèpon, tapè dâ' sadhâjâ sè hadir, tanpa terkecuali, sanget bhâdhân kaulâ ngagungngaghi, sanget bhâdhân kaulâ hormati. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo pini seppo, secara khusus pemangku dhisa setempat beserta jajaran-jajaranèpon, dan juga wali santriwan dan wali santriwati yang hadir, dan juga seluruh jajaran santriwan dan santriwati pada malam hari ini, baik yang sudah dilaksanakan prosesi wisuda atau yang masih belum. Tapè dâ' sadhâjâ santrè sè hadir, bhâdhân kaulâ adu'aaghi, samoghâ èlmo sè èkaollè panjhennengngan sareng Allah èpadhâddhiyâ èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Allahumma. Nèka katon kocong cèthak ketto' nèka. Tèngghâl, lè, pakaèrèng saos, pakaèrèng. Nyangko fotona presiden dâggi', lè. Wah, katon kocana dâ', èngghi tèngghâl bâdhi èrèng saos. Lè, ghi, saka'dinto. Mon ghulâ mon kami Bâdâ aèngnga kan è kanto dhâggi'. Jhârèngan nè'-kènè' èberri' korse lembu' nyellem, pas ghi' èberri' bangku rajâ. Toko bi' waktu wanè budi toko nyanggu ap-sa'ap bâdâ sowara dâ' orèng, adhu. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, alhamdulillah. Bhâdhân kaulâ è sa'at malem mangkèn sareng ajunan Allah ètakdir along-polong areng-sareng dâlem kabâdâ'ân saè, è tempat sè saè, è acara sè saè. Samoghâ'â along-polong aghi-pangghi sareng para ghuru akadhi malem mangkèn, ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpapagghuna sampè' dâ' ajunan Allah. Kalabân rajâ pangarep sadhâjâ sè hadir asarengnga sadhâjâ para ghuru, para kèyaè è dâlem karidhoanna Allah bân dâ' sowarghânaèpon Allah. Allahumma. Shalawat bân salam moghâ tèbâ tettep dâ' ajunan Ghustè palèng agung, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi abhâkta kaulâ panjhennengngan dâri alam petteng èbhâkta dâ' ka alam tèra', minadz-dzulumati ilan nur. Dâri pettengnga bhudhu èghibâ dâ' ka tèra'an èlmo, sehingga kaulâ panjhennengngan bisa abhidhâ'aghi antara hak sareng sè batil, antara saè bân ta' saè. Bân samoghâ'â sadhâjâ sè hadir, tamaso' dhâddhi orèng sè kèngèng syafa'aèpon Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin ya rabbal alamin. Salanjutèpon, dâ' sadhâjâ santriwan, santriwati yang sudah diwisuda, saya ucapkan selamat dan sukses. Mudah-mudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajunan sadhâjâ èlmo sè èkollè dhâddhi èlmo sè bisa aghuna dâri dhunnya sampè' dâ' ajunanèpon Allah, bân èlmo-èlmo sè ampon èkollè mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè nambâ tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bapak Ibu hadirin, kalau dalam dunia pendidikan formal, ini ada istilah yang dikenal dengan tridharma pendidikan. Kalau dalam ilmu guru besar atau dalam perguruan tinggi, ada istilah pengabdian. Sementara dalam pondok pesantren, seorang santri, baik santri ka'dinto aktif di pondok pesantren, baik santri ka'dinto ampon boyong dari pondok pesantren, maka kata ulama, satu yang harus dijaga oleh santri, yaitu adalah al-khidmah. Ponapa ka'dinto? Ngabulâ pagghun bâdâ hubungan dâ' ka ghuru. Jelas? Pramèla dâri ka'dinto, ketika ada kalimat santri, ulama itu beda-beda. Ma makna santri? Napa maknana santrè? Bâdâ sè adhâbu santri itu dari penggabungan dua kata. San dari bahasa Arab, kepanjangan al-insan. Tri dari bahasa Inggris, artèna tello'. Mon santri kodhu andi' tello'. Bânnè binè rèya. Ghulâ enga' ka dhâbuna Kè Abu Kholis, "Mon sèttong nèka bânnè istri, tapè iswan," ca'èpon. "Mon duwâ' istu, baru mon tello' istri," ca'èpon. Ca'èpon. Mon ghulâ mèkkèrè tello' sèttong, tapegghâ. Mon tek-kettek bâdâ terro duwâ', kèng ket-tekkedhân ta' kowat. Jhâ' ghellâ' ta' tao sampèyan. Alhamdulillah, mèjana ghân duwâ' kèng dâ' aèngnga kabbhi. Ampon, bhunten. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon santrè ta' ollè ngangghuy kalambhi kettat, kodhu laèn bân sè bânnè santrè. Jhâ' rèngan bâk sè mapo-lempo pas kalambhiyân kettat, lebur enga' lemper ka sakettan talè. Bâdâ sè enga' lontong kabânnya'an bherrâs, aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Santri harus beda dengan yang bukan santri. Naibun anil masyayikh, jadi pengganti dari guru. Kalau guru berjuang, berdakwah di pondok pesantren, santri berkiprah nanti ketika masyarakat kodhu mampu ngobâ masyarakat sekitar untuk dhâddhi orèng tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan selanjutnya, dan kaulâ tertarik dengan definisi santri Yang pernah disampaikan oleh salah satu ulama besar di Jawa Timur, beliau menyatakan seperti ini, "As-santri bisyahidi hali." Yang dinamakan santri kalau melihat realita yang ada, apa makna santri? Bân napa sè èkoca' santrè? Ajunan sadhâjâ alè'-alè' pantas dinyatakan sebagai santri kalau mempunyai tiga kriteria. Dhâddhi santrè nèka kodhu bâdâ saratta. Santrè tadâ'â saratta. Jhâ' rèngan dhâddhi malèng bhâi bâdâ saratta. Èngghi. Malèng nèka bâdâ saratta, bi'. Mangkana ca'na na'-kana' ngajhi, arkanul malèngè salasatu asya'a. Saratta malèng kodhu tello'an. Sè partama, as-santa'u fil berka. Ajiyâ ghellâ' mon èbâlâi sampèyan. Buruna kodhu ghâncang. Mon buruna lo' ghâncang, jhâ' ngèco', tako' padâ bi' rèng mowang kocèng. Orèngnga ghi' ta' dâpa' kocèngnga ngambâ' ka adâ' è bengkona. Nèka saratta malèng. Malèng saos ada kriterianya. Yang pertama, as-santa'u fil berka. Yang kedua, syaratnya jadi malèng itu adalah fi narun fi kulli waqtin. Napa fi narun fi kulli waqtin? Ya lo' ngantoghân. Fi narun bahasa Arab aja. Mon ngantoghân, jhâ' ngèco', tako' entar ngèddhâ ka budina kandhângnga orèng. Apana polè pas bulu-bu ghi' lagghuna nangghing jâgâi. Sè nomer tello', saratta malèng, salamatun minal bato'. Mon teppa'na corona, jhâ' ngèco'. Tako' entara jâgâ'ân tatangghâ, ngghi. Lalu apa santri itu? Yang pertama, "May ya'tasimu bihablillahil matin." Nah, nèka santrè. Sampèyan pantas menyandang kata santri kalau santri itu sudah bisa menjaga hubungan dengan Allah, baik hubungan dengan hati atau hubungan dengan lisan atau bil jawarih, dengan gerak-gerik. Santrè kodhu andi' hubungan khusus ka Allah. Secara lisan, santrè kodhu bânnya' nyebbhut asmana Ghustè. Maka Rasul menyatakan, "La taqumus sa'ah hatta la yabqa may yaqulu Allah, Allah, Allah." Kiamat jâ ta' kèra terjadi mon è daerah Sabrah ghi' bâdâ sè nyebbhut Allah. Insyaallah santrè bân arè nyebbhut Allah. Allahumma. Ta' osa kèng dhâ-kandhâ, ta' osa kèng tapakpak lo' adhâbu subhanallah. Laguna mon santrè nèka Allah. Allah, Allah, ma lana maulan siwa Allah. Kullama nadaitu ya Rabb, qala ya abdi ana Allah. Anèka laguna santrè. Mon sè è lowar laèn. Mon ghâtel soro ghâru, mon mornang èsoro congkè', mon nèser ghibâ buru, mon mangmang èsoro dântè'. Maso', Pa' Eko. Mangkana laguna kodhu ta' ollè padâ. Laguna santrè bi' sè bânnè santrè kodhu laèn, ènggi? Mangkana santrè nèka termaso' orèng sè nonda terjadina kiamat. Mangkana ri'-bâri'eng nèka, alhamdulillah, bânnè karo ikhtibar sè burung, makè kiamat burung. Sampèyan bândhâ èkala-kalè, tanggal 15 Ramadan bertepatan hari Jumat, kiamat. Sè è Banjar telpon, "Molè, Ka', ma' lè matè reng-bhâreng," èko. Molè ongghu, pana bâliyâ ta' bisa teppa'na download, jâ. Lockdown. Dulat. Sampèyan lekkas parcajâ, kabâlâ kiamat parcajâ, èjâgâi kol 2 malem, èro ngella tellor, èpaghemmet tellorra. Ghulâ la pangajiân dâteng kol 7 malem, sobbhu kol 5 èjâgâi nè'-binè', "Jâgâ, Ka', jâgâ." "Apa, Lè'?" "Tellorra massa'." Èngella'aghi lèma' binè'-binè'. "Tellorra apa?" "Bâdâ na'-kana' kènè' ca'èpon wali lahir langsung ngoca'." Alhamdulillah, ca'na ghulâ ollè barokana na'-kana' kènè', molaè akabin ta' toman èngella'aghi tellor ghu-lagghu ghulâ. Bâro' ghi' lon rejjhep ri'-bâri', ngghi. Ghulâ sèyang aghâr sè nègguwâ videona na'-kana' sè tokang ngoca' nè. Sèyang ghulâ langsung ngadownload, karna è compo' tadâ' sinyal. Saamponna kalowar ka pangajiân langsung nèggu neng YouTube, ghulâ na'-kana' kènè' sè bisa ngoca'. Ghulâ kapan nèggu aghellâ' kadhibi'. Mon masalah na'-kana' kènè' ngoca' bâlâmbâ, Nabi Isa nèka ghi' kènè' bisa adhâbu, saksèna Nabi Yusuf ghi' kènè' bisa ngoca', saksèna Juraij ghi' kènè' bisa ngoca', bahkan ana'na Masitoh kabulâna Fir'aun ghi' kènè' ngoca'. Mala neng kètab nèka, biyasa mon santrè nèka maca sejarana, 10 na'-kana' kènè' sè bisa akandhâ è embanan. Ta' heran dhân ghulâ. Ghulâ sè ghetton ketika nèggu videona, na'-kana' kènè' sè ngoca' jâ ghighina jâ-rajâ. Abu, bu, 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 ca'na ghulâ mon pas nga' rèya na'-kana' kènè' kapan nyossa ta' èlang koncong rèya. Koncong ghighina, Lè'. Nèko koncong apa rèya? Kalau santri harus menjaga hubungan dengan Allah. Kalau tidak, maka santrè ka'dinto, menurut Asy-Syaikh An-Nawawi, Asy-Syaikh Al-Hasani An-Nawawi, nèka masih dipertanyakan kesantriannya. Mon santrè, pas sobbhuna kol 7. Bânnè usolli fardhu subhi, usolli fardhu subha. Niyat kaulâ bhâjângnga sobbhu campor duha. Nah, ini harus dibiasakan dari pondok pesantren. Kalau tidak biasa dari pondok pesantren sholat tahajud, makè molè haram ta' kèra ngoddhi. Kalau di pondok tidak sholat duha, insya Allah makè molè ta' kèra abhâjâng duha. Mon santrè ghulâ yakin abhâjâng duha kabbhi, ta' ènggi? Kèng du'a laèn, "Allahumma in kanat zaujati fis sama'i fa anzilha, wa in kanat fil ardi fa akhrijha, wa in kanat ba'idatan fa qarribha, wa in kanat wahidatan fa zidha." Ya Allah, kalau dia bukan jodoh saya, jodohkanlah dia dengan saya. Kalau saya sudah dijodohkan dengan orang lain, batalkan perjodohan ini, jodohkan saya dengan dia. Kalau dia yang sudah dijodohkan dengan orang lain, bunuh jodohnya dan jodohkan dengan saya. Can malaèkat jhâ' pora-pora colo' ngara kakè, jhâ'. Ajâ bânnè mènta apal-pal nyamana, jhâ'. Makanya sudah latihan. Nanti kalau di pondok pesantren, "Ya Imamal Mujahidin, salatu wassalamu alaik. Ya Basyiral Huda, ya Rasulullah." Dhâggi' bisa tantar pas nyangghu sobbhu, rè. Nèka mon santrè, tarhim nga' nèka nè bânnè ghi' jâgâ, tapè ampon maos Al-Qur'an. Ngghi, lastarè tahajjud, lastarè bhâjâng hajat. Dhâggi' ka compo' dibiasakan. Insyaallah sè lakè' dhâggi' jâgâna è compo' padâ lagghu karna biyasa di pondok pesantren, sè binè' padâ. Dhâddhi ghu'-lagghu' nè'-binè' ompama ollè lakè, sè lakè' nèka ghi' ta' jâgâ karna lesso, sè binè' bisa nyâgâi sè lakè'. Karna è masjid ghi' ngajhi sampèyan la jâgâ. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. Sè binè' la jâgâ, sè lakè' ghi' ta' jâgâ, èjâgâi, jâgâ, Ka', jâgâ. Mon nyâgâi rèng lakè' nèka bi' lo' padâ bi' nyâgâi rèng binè'. Sampèyan mon ngèdhing jhâ' pas bhâjâng ka adâ' dântè' sè lakè'. Terro kadhâng ta' èjâgâi bi', apa marè èjâgâi tang lakè' ta' lem ngèdhing. Jhâ' sè èjâgâi lemmes ghâllu, rèng lakè' jhâ' lesso. Dhâddhi mon nyâgâi, pas kèng sarong kaè ghurdhut, jâgâ, Ka', jâgâ. Yâ, jâgâ ongghu. Jhâ' ghellâ'. Ta' tao sampèyan rèya. Yâ, coma la kadhung jâgâ, jhâ' yâ jâgâ solat, pas mènta asilat. Karna kabiyasaan nèka mon ca'èpon santrè lambâ', "Man kana awwaluhu maksah, fa akhiruhu bisah. Wa man kana awwaluhu sengkah, fa akhiruhu kastah." Artèna, ta' onèng apal ca' Arab petto' ghulâ. Jadi, kalau dipaksakan, insya Allah bisa, tadâ' sè ta' bisa. Ala waktunya itu dari pondok pesantren. Èsabâ' sebelum jâgâ, ngajhi ghâllu. Kalau sibuk, ya ngajhi meskipun tak banyak, karena khairul a'mal adwamuha wa in qallat. Ta' bisa ngajhi banyak, ngajhi dhiddhi', sè penting istiqomah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه. صدق الله العظيم. Ètèmbhâng lo' ngajhi sakalè, Bi'. Dhâggi' marè asarra bâca polè. Bismillahirrahmanirrahim. Ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasyqa. Shadaqallahul adzim. Insyaallah kompoyya bâllu' hatam tohân jâ. Kèng ètèmbhâng lo' ngajhi sakalè, pagghun saèyan. Dulu itu kalau orang sepuh-sepuh kita adâ' sè lo' ngajhi Qur'an. Saya masih kecil, ghulâ andi' emba', emba' ghulâ nèka omor sekitar 90, nèka bân ghi' lagghu ngajhi, dho, kèng laguna lagu angklong. Walladzina idza fa'alu. Kèng laguna lagu angklong, kèng ngajhi, dho, cè' lakar-lakar tokang karo nèka. Ètèmbhâng adhing sampèyan lagu Cèna. Kan bânnya' mangkèn na'-kana' ngajhi molaè ka bengkona pas laguna lagu Cèna. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tatangghâ lèbât nyambit, hayyai. Jhâringan lagu Cèna sè bâ' ka Qur'an, ya ngo'an lagu ghellâ' dhing bâ-embâ rowa. Mon bâ-embâ cè' la kala nèng paonèng, ngajhâk co-koco embâ karo, makè pabecca' ta' kèra bisa. Makè la bâca'anna lopot la torot, kassa lakar la onèng, atèna loros ka Allah. Embâna makè akantha sala la pèntaè du'ana saos, atèna loros polana, ngghi. Nga' zaman mangkèn nèka pas èdâtengngè kalèbun bân tentara nèka, Bah, èberri'i bherrâs bân pèssè 600.000. Dâri sapa rè, Cong? Arè bhântowan, Bah. Sapa, na', sè aberri'? Corona, Bah. Alhamdulillah, du'aaghi nadhâr lanjhâng omor corona. Nèka rèng loros nèka ta' nèng co-koco. Pèntaè du'ana saos, ngghi. Latihan dari pondok pesantren. Kalau di pondok pesantren hubungan dengan Allah bagus, insyaallah keluar pondok pesantren ghulâ bân sampèyan pagghun dhâddhi orèng sè istiqomah. Ibadah dâ' Allah, asambhung lisanna dâ' Allah, asambhung atèna dâ' Allah, asambhung kalakowanna dâ' Allah. Bân ka'dinto ciri-ciri ghâmpangnga partama, santrè, santrè è ka'dimma'a saos bâdâ, pastè dhâddhi orèng sè tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr santrè-santrè yang hadir saka'dinto bâdâna, Allahumma, Allahumma. Èka santrè, mangkana ghulâ sering acarèta è man-kamman. Orèng nèka mon la lisanna nèka adhâbu Allah, orèng nèka makè alasanna napa nèka pagghun ta' nèng tabâng. Ghulâ acarèta ghi. Makè ta' setuju pagghun acarèta ghulâ. Kèng pè-apè sè atanyana ghulâ ghi. Lambâ', ini kalau acara ikhtibar biasanya saya ceritakan. Ma'lè ghulâ bân sampèyan sadar bahwa perkara nèka tidak semuanya diukur dengan akal. Mon karo èukur bân akal banyak yang impossible. Ngghi. Mon karo èokor bân akal, bânnya' ghuru kal-ngakalè santrè, bânnya' ghuru kal-ngakalè morèd. Bâdâ ghuru pelajaran fisika, ekonomi, geografi justru èdâng-ghâdâng santrèna. Kèng mon teppa' ka santrè ka'anto, insyaallah ta' kèra bisa èghâng-bhughâng. Amin, Allahumma. Mon santrè, wah, congoca', "Anak-anak, sekarang di Jerman sudah ada pesawat yang menyaingi Apollo 11. Kalau Apollo 11 mampu menembus rembulan, sekarang ada Apollo 70 mampu menembus matahari," ya. Siswana pènter ngoca', "Embo, jhâ' dhâk-ghendhâk ra, Pa', makè cèthagghâ jâ ghârreng," ya. Pas ngoca' toko' todus ghuruna, "Ya, kalau nggak mungkin matahari, bawahan dikit lah, bawahan dikit." Di Jepang, sekarang sudah ada kendaraan sepeda motor dengan menempuh perjalanan 1000 kilometer per menit. Ca'an na'-kana' sè ngèdingngaghi, "Ya, makè bibirra ngalto, Pa'. Mon sampè' 1000 kilo." "Ya, kalau nggak mungkin, ya, bawahan dikit lah, bawahan dikit." Santrèna na'-kana' pènter èkal-akal sanèka nyambit, "Nga' jâ la ka pèlak, Pa'. Mon nga' jâ pèlak ghi' hebatan engko' aslina, Pa'." "Arapa kakè?" "Engko' jâ, Pa'. Saya itu dulu lahirnya itu, Pa', keluar dari bujel." Ah, nyambit ghuruna, "Embo, jhâ' dhâk-ghendhâk ra, Cong. Adâ' bâlâmbâ orèng bisa keluar dari bujel." "Ya, kalau nggak mungkin, bawahan dikit lah, bawahan." Pon, nèka sponsor. Saya lanjutkan kembali. Apa bâdâ sè akotak? Ada salah seorang dulu itu punya menantu. Arapa mè' aghellâ' nè? Hah? Dârâng? Terros? La aghellâ' ghâllu, la aghellâ' ghâllu, terros. Terros. Dântè' 5 mennit terros la aghellâ' ghâllu. Acarèta marèna ghulâ. Sè mattowa nèka mantona sèttongnga na'-kana' sakola tèngghi. Saporana, saya tidak diskriminatif kepada orang yang sarjana, tidak. Ghulâ padâ akuliah kèya, S.Pd.I. ghulâ, sepeda ingkal. Dân ghulâ padâ ta' co-ngoco na'-kana' santrè, ghulâ padâ marè ajhâr atana'. Padâ marè ètep-nètel ghâtel nga' sampèyan marè. Adâ. Sandal ollè bânnya', padâ bânnya' èngghi. Kan sampèyan bhender sandal abâ-obâ, ta' èngghi? Mellè ka stok bârna biru lè samènggu, bârnana adâ bârna mèra, konèng, dongker. Jhâ' rèng-andhing kancana long-polong kabbhi. Padâ marè terros kèya. Ta' co-ngoco, ghulâ kèng acarèta saos bahwa kalau orang itu mengedepankan Allah, maka logika impossible, tidak semuanya diukur dengan rasional, bahwa semuanya adalah mengacu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada seorang punya menantu, sèttong mantona na'-kana' sarjana asli lo' toman mondhuk. Dhâddhi nèka sè asakola karo kèng formal tok, mulai dari SD, SMP, SMA, S1, S2, S3, S dungdung, S campur, S degan, S batu. Bagian SS kabbhi nèka ngallè ka Jakarta, pinda ka Sorbhâjâ. Kapan molè titella doktor, profesor, poro ola', poro taonan, poro sèghi. La grupan ngajhi kabbhi la. Lah, ini kebanggaan mertuanya, hebat mon tang manto rè, kana'. Bân ghi' lagghu dâsiân, ngangghuy sepatu. Kebetulan satunya lagi menantunya adalah santri karo kèng apecca'an, sè èghibâ Fathul Qorib, enga' ghellâ' sè èbâca. È attas kapan, è attas ghulâ noro' ngetter è bâbâ. Jhâ' rèngan ghulâ ta' onèng sakalè. Mon sè nyama kitab gundul, jâ. Saamponna nèka sè mattowa nèka ingin membuktikan bahwa yang santri nèka ta' onèng ponapa, mon santrè nèka ta' bisa mennang dâ' na'-kana' sarjana. Dhâddhi mattowa nèka aghâbây partanya'an kalabân arepan santrè ta' kèra bisa ajâwâb. Akhèrra atanya sè mattowa ketika tempona mantona along-polong, "Cong, Cong, ghâllu, Na', setiap hewan sè lè'èrra lanjhâng jhâ' monyèna mè' lebbi nyarèng, Na', ètèmbhâng hewan sè lè'èrra pandâ'." Contona bânnya', ngak, ngak. Jhâ' aghellâ', Lè'. Ta' kèng kabâlâ engko' bâdâ bi' bânnya' nyamana, jâ. Ta' parasaan sakalè sampèyan. Arè kèng conto. Akhèrra sè sarjana nèka lakar jurusan biologi, pas nyambit. Setiap leher itu ada pita suara yang disebut dengan vibra. Semakin panjang pita suara, maka akan semakin leluasa pantulan suara di dalamnya. Oleh karena itu, hewan yang lehernya panjang akan mengeluarkan suara yang lebih nyaring dibandingkan hewan yang lehernya pendek. Ca'na mattowana, hebat ongghu nèko. Mon santrè ta' kèra tao, rè. Ayo tanya'aghi ka santrè, mon ca'na kakè na' dâ'remma jâwâbbhâ jâ. Nang-tennang, ghi' kèng lebbi Allah Ta'ala. Ika, jadi kalau sudah kembali kepada Allah, innama amruhu Paham? Mè' bi' Allah, bi' Allah dâ' remma, cong, jhâ' ghellâ' lanjhâng nèka mè' karo bi' Allah Ta'ala. Èngghi kèng la kasokanna Allah mattowa. Ta' sadhâjâ hèwan sè lè'èrra lanjhâng monyèna nyarèng, bân ta' sadhâjâ hèwan sè lè'èrra pandâ' monyèna ta' nyarèng. Bâdâ hèwan nèka lè'èrra bânnè karo lanjhâng, lè'èr kabbhi mattowa, adâ' monyèna sakalè. Apa hèwan sè lè'èr kabbhi, cong? Olar. Apa marèna cèthak ta' langsung lè'èr ka bâbâ, jâ. Sapa sè toman nemmo bângkongnga olar, mayu? Olar nèka marè cèthak lè'èr kabbhi sampè' marè. Dimma bâdâ olar akothak? Sè akothak jâ tèkossa sè èkakan olar, tè. Mon olar lo' asa'-ngasa' jâ. Mattowana mèkkèr, "Iyâ, cong, iyâ, èko." Bân ta' sadhâjâ mattowa, hèwan sè lè'èrra pandâ' nèka monyèna ta' nyarèng. Bâdâ hèwan nèka bânnè karo pandâ' lè'èrra. Nèka ta' andi' lè'èr, kèng monyèna nyarèngan bân sè lanjhâng lè'èrra. Apa, cong? Kata' mattowa. Duh, nèko. Dimma kata' bâdâ lè'èrra? Mon bâdâ kata' sampèyan, pas èyaghâ atolè, kèng marè èpanyak sepèda èngkal, jâ. Kata' nèka dâ' lè'èrra, kèng monyèna nyarèngan bân sè bâdâ lè'èr. Ghulâ toman kaonjhângan neng dhaèra Modung pakè sepèda. Bâkto nèka dân ghulâ jân-ojhân dâpa' ka lao' Bâligâ. Nèka adâ' romana orèng, bârâ' embong sabâ, tèmor embong sabâ. Sabâ nèka ngemmeng bi' aèng. Bi' ghulâ sè èkèdhing nèka karo kèng monyèna kata' kabbhi. Kata' nèka è sabâ ngajhi. Pantes ca'na ghulâ bâdâ kata' santrè. Kèng sampè' mangkèn ghulâ ghi' ta' mangghi kata' sè dhâddhi kèyaè, ghi' adâ' kèya. Ghulâ pas enga' ka santrè, mèkkèr, "Ya Allah, kèr-pèkkèr èngghi, kata' jâ monyèna cè' nyarèngnga ngajhi." È bun bârâ' kata'an bâdâ sè ajhâr ngèjhâ. Ta, to, so, do, tu. Ta, to, so, do, tu. Ta, to, so, do, tu. Sè è bun tèmor kata'an nèka molaè alalar. Ngarana nèka semmo ustad kata'. Nèka ustad kata' nèka. Ngajhi è Bun Tèmor. Ing kuntum. Ing kuntum. Ing kuntum. Sè è Bun Lao' nyambit kèng ta' dâpa'. Ing, ing, ing. Kèr-pèkkèr bhendher ca'na santrè. Yâ kèng lebbi Allah Ta'ala. Dhâddhi ta' nèng bisa èberri' biologi, ta' bisa èokor bi' akal, ta' bisa èangghep rasional. Mon la kasokana Allah, manossa nèka tor kadhâng ta' bisa mèkkèr. Èngghi? Bâh. Kol 12 korang dhiddhi', Bi'. Lanjut. Kol 12 nèka bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Ejjhâm ta' andi' ejjhâm sampèyan. Èngghi sampèyan, marèna molè tèdung ka kamar, bângko' jâlè marè ongghâ dinna' dâpa' ka roma ghi' ongghâ sakalèyan aghi'. Bânnè tang roma ghi' ongghâ'ân attas ghunong, mon ta' ongghâ ta' dâpa'. Mandhâ'emman rèya. Mattowana kèr-pèkkèran samalem, iyâ, kèr-pèkkèr bhendher dhing santrè, yâ. Kata' jiyâ. Adâ' lè'èrra monyèna nyarè. Olar jiyâ lè'èr kabbhi, adâ'. Kèng semmo cermet mattowana polana èpakala, ghâjâ cong lagghu' atanya'a sè adâ' kata' engko' èko. Mon hèwan ghi' bâdâ paburu'na buru ka kata', ko' lagghu' atanya'a sè adâ' kata'. Lo' atanya'a hèwan ko'. Akhèrra saamponna kalagghu'na tèmbhâna ngakala rèng-bhâreng, pas atanya polè sè bapa' nè. Satèko andi' partanya'an anyar, Cong. Èngghi, mattowa, tèmbhâna apolong. Iyâ, Na'. Ènom ghâllu aèngnga, Cong. Oh, èngghi, mattowa. Iyâ, ènom. Cè' nyamanna sampèyan. Orèng akantha nga' ghulâ nèka nyangghu ta' bânnya' energi sè kalowar, ta'? Nèka jhâ' sakènga sepeda motor, sepeda motor ajhâlân, dhâddhi parlo bensin. Mon sampèyan kan èparkir nèka. Asè èparkir adâ' karèna pa-apa. Anèng èberri' aèng ta' èator soro dhâ'âr, dhâ'âr mamaksod sampèyan. Alhamdulillah, ètemmo jhâ' cer-cer èberri' tello bâddhâ nè. Anèka mon èabi ta' osa toron, nancel è attas marèna ghulâ. Pon, saya lanjutkan. Jhâ' tahan, Lè', tako' metto kemmèn. Keesokan harinya, sè mattowa nè pas atanya polè, "Cong, engko' satèya andi' partanya'an polè, Cong. Kèr-pèkkèr malem bâdâ partanya'an laèn sè bi' engko' jiyâ ta' tao jawabanna." "Èngghi, mattowa." "Dâ' iyâ, Na'. Arapa satèya bu-tombuwân jiyâ, Cong, mon tombu è eddhi'eng li-ghilina aèng, ajiyâ jhulu'. Kèng mon tombu è tempat sè tadâ' aèngnga, ajiyâ sala ta' jhulu' mon parlo matè. Contona kangkong rè, Cong. Kangkong rè mon tombu è eddhi'eng li-ghilina aèng, subur. Kèng mon tombu è tempat sè tadâ' li-ghilina aèngnga, Na', mon ta' matè, tor kadhâng ta' patè jhulu'. Arapa jiyâ?" Sè sarjana nyambit polè, lakar biologi nèka. Setiap tumbuhan itu butuh serapan air dari akar, karena materi tumbuhan itu dua. Yang pertama adalah tanah, yang kedua adalah cairan. Semakin banyak cairan yang diserap oleh akar dari bawah dari tumbuhan itu, maka tumbuhan itu akan semakin subur dibandingkan tumbuh-tumbuhan yang tidak mempunyai serapan air dari akar sama sekali. Oh, hebat, jiyâ. Pèla' konggu, mon satèya tompes santrèna, jiyâ. Adâ' kata' mon satèya rè èko. Mon neng Fathul Qorib ghu bâdâ babul kangkong, jiyâ. Ètanya'aghi, "Mon ca'na kakè, Na', apa jawabanna jiyâ?" "Èngghi kèng lebbi Allah Ta'ala." "Mè' pagghun Allah Ta'ala jawabanna kakè, Cong." Lo' sadhâjâ Buktèna apa, Cong? Di mattowa. Ah, na'-kana' santrè. Pèla' kal-ngakalè. Arapa obu', Cong? Obu' ghulâ nèka mattowa, nèka mon sampè' ta' èghuntèng 3 taon dâpa' ghântengnga. Mon ta' èghuntèng 6 taon nèka dâpa' ka bettès obu'. Obu' nèka mattowa, nèka tombu è tempat sè tadâ' aèngnga. Mon ta' parcajâ mattowa bi' sampèyan pas bhândhingngaghi bân obu' sè tombu è eddhi'eng li-ghilina aèng. Jhâ' ghellâ'. Apa, Cong, obu' sè tombu è eddhi'eng li-ghilina aèng? Bulu kèjhâ' nè mattowa. Mèkkèr napa sampèyan ghi' buru? Apa jhâ' dhân-bâdhân kèyaè kabbhi kanto. Nèka paè kabâlâ ghulâ pidato nè bânnè anè sabrè ko. Bulu kèjhâ' nèka tombuwè dhing tèngal. Tèngal nèka bâdâ retina. Sè retina tèngal nèka dalam ilmu kedokteran ta' toman pegghâ' dâri aèng. Karna mon tèngal nèka tadâ' aèngnga, orèng nèka lo' bisa akèddhep. Dhâddhi tèngal nèka tamaso' tong-sèttongnga anggota sè ta' toman kerrèng dâri aèng, jhughân jhilâ. Tèngal, jhilâ. Karna duwâ' nèka mon seppè dâri aèng, orèng nèka berarti la para' sèdhâ. È kamma bâdâ orèng polana omorra 60 taon, pas bulu kèjhâ'na pas ngèlèt nangghiyân soroy ka bâbâ. Mala mon bâgiyân nè'-binè' nèka bulu kèjhâ' ghi' korang lanjhâng, ghi' nangghiyân sopak bulu kèjhâ' pasangan. Jhâ' ngantar ka pasar ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan, lebur pana kèddhep enga' sapèlè mosin. Molè dâpa' ka bengkona pas èkaloppaè ta' èdhâbu, èteppa'è koko' LPG pas adhâng-kondhâng kabbhi. Èghibâ ngakan pas ngalto' ghân sèttong acolpaghân. Dhâddhi ca'na santrè, obu' nèka mattowa tombu è tempat sè tadâ' aèngnga, nèka bisa lanjhâng mon ta' èghuntèng sataon bâdâ pa' ghântengnga, sementara bulu kèjhâ' tombu è dhi'na lè-ghilina aèng. Orèng ta' osa omor sataon, ta' osa omor 2 taon, makè bâdâ orèng omor 60 taon bulu kèjhâ' nèka ta' kèra jân lanjhâng. Nèka nonjhu'aghi ta' sadhâjâ èokor kalabân akal, ta' sadhâjâ èokor kalabân èlmo-èlmo sè ta' sesuai kalabân syariat Islam, karna Allah nèka parkarana antara kaf bân nun. Mattowana mèkkèr, iyâ èkèr-pèkkèr ta' nèng labân mon santrè. Makanya alhamdulillah, kaulâ bân panjhennengngan andi' na' poto, na' poto sè bâdâ è pendidikan è ka'dinto. Onèng maca kètab, akadhi ghellâ'. Kaulâ noro' bhunga. Kèng ngampongnga barokah makè dân kaulâ. Kaulâ pernah hadir dâ' ka'dinto, mandhâr bi' tempat ka'dinto èsaksè'ana budiyân mon dân kaulâ ka naraka'a, mandhâr èbhâkta sareng alè'-alè' santrè ka sowarghâna Allah. Amin. Allahumma. Mandhâr sadhâjâ padâ apolong è dhâlem kabhâghusân. Amin. Allahumma. Bân sadhâjâ budiyân padâ'â kèngèng ridhonaèpon Allah. Allahumma. Pon, nèka sè partama. Kalau santri, maka santri itu adalah man ya'tasimu bihablillahil matin, orang yang menjaga hubungan, baik hubungan itu secara langsung, artèna kalabân anggota bhâdhân, atau hubungan itu kalabân lisan, otabâ hubungan ka'dinto kalabân atè. Kabbhi mon sè nyama santrè nèka pagghun asambhung dâ' ajunanèpon Ghustè. Dan itu bedanya. Artèna kaulâ bân sampèyan kalowar dâri pondhuk, santrè kodhu ta' padâ bân sè ta' santrè. Mon sè ta' santrè negghu' HP tho', sè santrè kodhu rang-rangan. Mon sè bânnè santrè maèn sekkak, maèn kaplè', maèn domino, sè santrè kodhu jhâ' along-polongan bân sè kadhi ka'dinto. Mon sè bânnè santrè mokka' aurat, santrè kodhu notopi aurat. Saya sering nyatakan di mana-mana, sampèyan adik-adik santri, bâdâ è pondhuk nèko TV ta' ollè, tèdung bhântal sèttong nolè èlang lekka, bâ-komba dhibi', adhâ'âr massa' dhibi', saamponna molè ternyata lakona padâ bân sè ta' mondhuk, sementara sè ta' mondhuk ngakan ètana'aghi rèng towana, kalambhi bâdâ sè ngomba'aghi, ngakan ta' malarat, TV nèko, HP andi', mon lakona padâ, sampèyan nèka rogi lako. Paham? Nèka mon padâ ngangghuy akal, ya. Oleh karena itu, mandhâr adik-adik santri yang ada di Pondok Pesantren Al-Ghazali sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhiyâ orèng sè sajân arè, sajân tako' dâ' Ghustè Allah. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Pon, nèka sè pertama. Yang kedua, santri itu harus Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, baik perilakunya, baik akhlaknya, dan kepribadiannya. Mon nyama santrè, maka contona è adâ' nèka jelas. Pasèra? Orèng sè lo' toman sala, orèng sè moljâna luar biasa, sè molaè dâri zaman Nabbhi Adam sampè' kiamat tadâ' orèng sè bhâghussa padâ sareng Ghustè Kanjeng. Terutama, Allah memuji Nabi Muhammad dalam Al-Quran, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Nabi Muhammad akhlaknya sangat luar biasa. Makanya, santrè kalabân sè ta' santrè kodhu èbhidhâ'aghi kalabân akhlakka santrè ta' padâ bân sè ta' santrè. Mon sè ta' santrè noddhu ngangghuy tonju', sementara santrè ngangghuy polempol. Mon sè bânnè santrè ngoca' kakè, tapè santrè panjhennengngan. Mon ta' santrè, kèyaè lèbât neng-enneng sabiyasa, tapè sè santrè ghuru dâri jhâu ampon manjheng. Ini adalah akhlak-akhlak yang dijadikan contoh mulai dari Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sampè' samangkèn, mandhâr kaulâ bân panjhennengngan bisa'a nèndhâ. Allahumma. Dulu ada salah seorang ulama bernama Syekh Abbas dari Cangaan. Beliau ini mau mondok kepada Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Sareng Syekhona Khalil èparèksanè, "Arapa kakè, Cong?" "Ghulâ terro mondhughâ, Kèyaè, terro ngajhiyâ." "Ka sapa, Na'?" "Dâ' panjhennengngan." "Kakè terro ngajhiyâ ka engko'?" "Èngghi." "La neng-enneng è dinna' ghâllu, yâ, engko' ghi' kalowara ghâllu. Tako' bâdâ kotor, jâgâ'aghi tang roma tako' kotor." "Èngghi, Kèyaè." Akhèrra Syekhona Khalil mèyos kurang lebbi sekitar 3 arè 3 malem. Saamponna Syekhona Khalil ghubâr dâ' dâlem, Syekh Abbas nèka pagghun bâdâ è bâbâna bhungkana pao, manjheng. Èparèksanè sareng Syekhona Khalil, "Kakè mè' pagghun manjheng la dhiyâ, Cong?" "Ca'èpon ajunan èpakon ajâgâ tako' kotor. Ghulâ ajâgâ tako' bâdâ dâun pao nèka ghâgghâr, Kèyaè. Dhâddhi pan ghâgghâr bi' ghulâ èbuwâng." Nèka sakèng saèna akhlak ajâgâ ta'dim kata'atan dâ' ka ghuru, sampè' 3 arè 3 malem neng-enneng è bâbâna bhungkana pao, tako' bâdâ dâunna pao ghâgghâr. Mon santrè mangkèn, ta' bâdâ santrè neng-enneng jheng-manjheng è bâbâna bhungkana paona kèyaè, bitong paona jâ, èlang marèna jâ. Dulu kalau ada kiai naik masjid, kalau ada kiai naik musholla, abu-talabu sè arebbhu'ân malè ka sandhâlân nèka arebbhu'ân. Mangkèn kèyaè ka masjid jhâ' toron dhi-budhi, mon ta' èlang taporop sandhâlla. Ajâ mon teppa' ka santrè sè pènter, jâ makè la èbâlâi ghi' alabân, kakè ngèbâ sandhâlla kèyaè. Jhâ' rèngan bi' kèyaè sè èpakon. Bilâ kèyaè makon? Bâghellâ' sè maca khotbah rowa. Sènga' bapak-bapak sedang Jumat, sampèyan ghus-bhâghus sè pondhut bâ' jhubâ'ân tinggalaghi. Tang sandal bâ' jhubâ' ya ngala' dhing kèyaè. Nèka nyamana teppa' ka ca'na rèng Sorbhâjâ mangkèn, nè' saèkè akè wong kang pènter, tapè luwih akè manè wong kang blinger. Bânnya' rèng pènter, kèng pènterra pènter ta' patè bhendher. Mandhâr ghulâ bân sampèyan salametta. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Sehingga kita mengikuti Rasulullah ketika menjadi santri ikut Rasul. Sebagaimana Rasul menyatakan kepada Sa'ad bin Ubadah ketika lewat, "Qumu li sayyidikum." Berdirilah kalian kepada orang yang dijadikan tokoh, otabâ orèng sè èseppowaghi, otabâ orèng sè èghâbây ghuru. Kalau kita nanti berkeluarga di masyarakat, contoh baginda Rasul, bagaimana Rasul berkeluarga. Kanjeng Nabi dâ' ka rajina ta' toman adhâbu kasar. Mala bâdâ orèng lakè' masakè' atèna rèng binè', Rasulullah dengan spontan menyatakan, "Batnul ardi khairun min dhahriha," perut bumi lebih baik daripada punggungnya. Artinya, kalau ada laki-laki yang menyakiti perasaan perempuan, lebih baik mati daripada hidup tapi jadi beban. Tepuk tangan sè lakè'. Kan sè bhendher sè binè' sè tepuk tangan. Pola binè' kèng bâdâ bun lao' jâ. Cè' Kanjeng Nabi sampè' ka rajina sè nyama Siti Aisyah, itu pasti manggilnya Humaira, dari ahmar, merah, Humaira, orang yang pipinya kemerah-merahan. Siti Aisyah itu saking cantiknya sampè' pèpèna kemormo mèra. Percis bi' Aisyah kanto. Mon pèpèna mèra, bi' dun-budun, ya. Jâ' bânnè Isa kakè, Isa Durjan. Bagaimana Rasulullah memperlakukan ar-rifqu bil hayawanat? Sampai Ghustè Kanjeng Nabi diceritakan ada yang menyatakan ketika rida beliau, nèka rida namanya, èkatèdungè kocèng, nèka bânnè pas surbanna rida ngè pondhut. Tapè ètogel duwâ', saparona pagghun katèdungè kocèng, saparona èghibâ sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Ada riwayat yang menyatakan seperti itu. Nè' ghulâ bân sampèyan, pas bâdâ kocèng tèdung ka kalambhi, seltè' kopèng, nyèmpang, nyèmpang iku. Èngghi napa èngghi? Mangkana sampè' Abu Hurairah nèka ca'èpon sampè' andi' 1000 kocèng, kocèng nè'-kènè' kabbhi, iyâ sang nèka èssè kocèng kabbhi. Kocèng nèka tamaso' hèwan sè lakar bâk semmo anè. Lambâ' ghi' zaman rèng seppo kona nèka bâdâ sè nyama lampu seturking. Onèng seturking sampèyan ghi? Seturking nèka sè ra saos orèng sè palèng ghântheng. Mon akaca ka seturking, pastè. Mon ta' parcajâ, tanya'aghi ka seppona. Mon akaca ka seturking nèka adâ' rèng ghântheng. Karo sèttong sè pagghun ghântheng akaca ka seturking nè. Kocèng. Kocèng nè makè sabâ' ka tèng seturking, pagghun ghâmbhârrâ pagghun kocèng. Apa iyâ la obâ tèkos, maksod kan jâ' lo' pahadono. Kocèng nèka lakar bâk semmo anè, mangkana ghulâ lakar semmo heran. Kocèng nèka makè la ajhâlân è tempat cellot, soko è dibâbâna nèka bisa lo' kotor. Mangkana mon sampè' bâdâ mangghi tor-kotor tana cekka', kah sokona kocèng sè dibâbâ, nèka mon bi' rèng po-seppona èro kala' èghâbây jimat. Karna tadâ' lo' toman mangghi pas bâdâ kocèng ajhâlân lot-cellot pas tèghu sokona bi' sampèyan. Pagghun bersè lo' kèra cekka' tana ka sokona kocèng. Sè nomer tello' hebatta kocèng nèka, makè la ngakan jhuko', colong ta' abu jhuko'. Mon ghulâ bân sampèyan kan salagghu. Èngghi napa èngghi? Orèng ngakan pahala pellap dâ' iyâ. Arapa kana'? Lèkèna sarè mattowana. Iyâ, mon alako. Mon pas karo kèng motor tasbih bengkona, ya èberri'i bâlânga' èro kella tasbihna jâ. Kocèng nè makè la ngakan jhuko', colong bisa ta' abu jhuko'. Dhâddhi mon sampèyan bâdâ kocèng ngakan jhuko', pas bâdâ bâuna jhuko', nèka bânnè bâuna colo'na kocèng. Kèng bâdâ jhuko' sè ghi' akarè è tana, kassa. Mon ta' parcajâ bi' sampèyan, mon bâdâ kocèng ngakan jhuko', bhândheng, pas kala' bi' sampèyan, pas ciom colo'na. Insyaallah èlang èlongnga sampèyan. Nèka termasuk pengecualian. Pon, saya ulangi lagi. Santri yang pertama adalah may ya'tasimu bihablillahil matin. Ajâgâ hubungan kalabân Allah. Artèna santrè è ka'dimma saos kodhu dhâddhi orèng sè tako' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer dua, pedoman santri, contoh santri harus mencontoh baginda Rasul. Pedoman santri adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kaulâ bân sampèyan tidak butuh figur-figur yang lain sè bâdâ ro' lem-film, sè bâdâ è ro' cerita-cerita novel, karena kita punya contoh yang luar biasa, super leader, super teacher, manusia yang sangat luar biasa, yang orang Barat ketika diberikan Al-Quran mereka menolak, ketika diberikan ajaran Islam tidak mau, tapi ketika diceritakan akhlak baginda Rasul, orang-orang Barat mengatakan, "Oh, Islam is the single one, the true religion, the behind of good." Artèna, ta' tao apal jâ' tho. Sè pentèng kor la apal kan ghâjâ ghâllu. Orang banyak tidak mau menerima agama Islam. Kèng ketika ècarèta'aghi kadhi napa akhlakka Rasulullah, orèng nèka kabbhi ghetton bân orèng nèka ta' parcajâ. Artèna, mon sa'at mangkèn bâdâ orèng akadhi Nabi Muhammad pas bânnè utusan nèka ta' maso' akal. Pastè nèka orèng sè èpèlè sareng Allah, karna akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi ta' toman bâdâ è orèng laèn salaènna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi kaulâ bân sampèyan mon èsoro padâ percis ta' kèra bisa. Kèng saten-bhuntenna pagghun usaha untuk nèndhâ Ghustè Kanjeng. Cara bertutur sapa yang lemah lembut sambi mèsem. Ketika ada sahabat di hadapan para rasul, ketika sahabat nèka ghubâr, kabbhi merasa bahwa dirinya adalah orang yang paling utama di hadapan Rasul. Kanjeng Nabi mon bâdâ orèng è sakètar nèka bânnè pas sèttonga èdhâbui, sèttonga èdinggâllaghi, tapè sadhâjâ èdhâbui seakan-akan setiap sahabat aromasa abâ'na sè palèng èarghâi bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi. Ta' toman dhâbu kasar, napa-napa polè nokolan, napa-napa polè andi' tèngka-tèngka sè ta' parjhughâ. Ghustè Kanjeng Nabi èpasalamet sareng Allah. Santrè-santrè, contona dâ' Ghustè Kanjeng Nabi mandhâr bisa'a saka'dinto jhughân. Amin, Allahumma. Yang terakhir, sè nomer tello'. Kalau santri, "Wala yamilu yumnatan wala yusratan fi kulli waqtin wa hin." Santrè nèka ta' ollè atolè ka kanan, ta' ollè atolè ka kacèr, tapè jhâlânna santrè kodhu loros, istiqomah è dhâlem kasaèan, è dhâlem kabhâghusân, berkhidmah, ngabdi dâ' ka ghuru, molaè dhâri pondhuk sampè' dâ' kalowar, bân pagghun bâdâ è dhâlem parèntana ghuru. Mangkana ca'èpon As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki nèka menyatakan bahwa tsabatul ilm bil mudzakarah, èlmo nèka èkollè kalabân èca-bâca, kalabân èajhâri ètto', kalabân motola'ah nèka bisa cekka'. Tapè manfaata èlmo nèka bil khidmah. Sampèyan makè bânnya' èlmo kan mon ka kèyaè nèka ta' khidmah, tadâ' ngabdhina, tadâ' ngabulâna, èkobâtèrè èlmona ta' dhâddhi èlmo manfaat. Mangkana mon lambâ', santrè nèka sabellum palèman ghi' lagghu mon santrè mosengngan, lambâ' biyasana bâdâ istilah santrè mosengngan. Nèka ta' palèman mon ta' dâgâ nabu'aghi rebbhâna kèyaè ghâllu. Marèna ngangko'aghi aèngnga kèyaè ghâllu. Ada salah satu kèyaè di Sampang, nèka ketika mondhuk bân malem, krèthèk-krèthèk ka somor, somorra kèrèghân kassa ngangghuy talè. Sapa kana'? Dân ghulâ, Kèyaè. Apa èkalako? Ngèssè'è jeddhingnga ajunan. Kèyaè ghi' lagghu abhungo, aèng jeddhingnga ebbâ'. Mangkèn kèyaè ghi' lagghu abhungo, aèngnga ta' mèlo bi' santrè. Padahal sè ngangko' Kèyaè Haji Sanyo jiyâ. Bânnè santrè. Èngghi, jadi ada khidmah. Mon la hubungan bân ghuru èjâgâ, insyaallah bhâkal dhâddhi èlmo manfaat. Palèman jadi alumni. Kènga'è, santrè, alumni bi' kèyaè nèka padâ bi' todi' bân salokopanna. Alumni itu pisau, alumni nèka todi', santrè nèka salokopan. Patajemmi dhâddhi todi' sampèyan alumni. Patèra'è dhâddhi todi' sampèyan alumni, kèng mon salokopna ta' èangghuy maka todi' nèka karo ghândhâ porètto'. Kèng makè todi' ta' tajem, makè karat, kèng mon salokopna èangghuy kennèng songkèl ghibâ ka nyowatès. Insyaallah noro' bân bâr-salèbâr kantor polisi dhâggi'. Maksoddhâ, bisa èghibâ kalowar paraddhu dâ' masyarakat. Ongghâ'â ka Jhâbâ, nyabis ka ghuru ghâllu. Abângona compo', nyabis kèyaè ghâllu. Akabina, nyo'on pamangghina kèyaè ghâllu. Jhâ' mangkèn mon ta' cocok nèka lo' bisa. Mon dhâbuna kèyaè koca', "Iyâ la istikharowaghi, cong, ghâllu bâdâ." Mon na'-kana' lo' patè raddhin aslina, kèng macem bhâghussa. Molè langsung ngoca', "Abâ, iyâ mon ta' raddhin jelas ta' kèra cocok." Istikharona. Artèna ta' osa istikharowaghi. Kèyaè adhâbu, "Sènga' na' kakè mon abinè, yâ, ta' osa mèlè rèng binè' raddhin, cong. Dina makè ta' patè raddhin, sè pentèng atèna bersè kabin." Mator kèyaè, "Apa, cong? Mon karo akhlakka jhubâ', nèka pola mè' ro'-toro' oca' kennèng bâlâi bisa obâ, kèyaè. Mon mowana sè jhubâ', iyâ obâ'â bân napa, èko?" Teppa' ka santrè pappa'an takaè ongghu, jâ. Poko'na mon la santrè nèka la napaca'an kèyaè, kèyaè nèka lebbi onèng daripada sampèyan. Paham? Jelas? Ta' osa ghi' sanèka-sanèka, jhâ' rèng ano' padâ mon lambâ' nèka pola ca'na kèyaè ka bârâ', ka bârâ', ca'na kèyaè ka tèmor, ka tèmor. Mon mangkèn nèka tor kadhâng bhunten bâdâ pèlèyan presiden tanya'aghi, "Kakè mèlè sapa, Bah? Mèlè wo-wo apa wi-wi kakè?" Oh, ko' jâ' paca'na kèyaè, cong, pola ca'na kèyaè mèra, engko' mèra, ca'na kèyaè biru, engko' biru. Maksoddhâ, Bah? Iyâ, sè mèra atosan, sè biru èkeddhân, yo. Artèna mangkèn la kèyaè mon dâ' pèssèna pas ta' ètoro'a mangkèn. Ka Jhâbâ'â, cabis kèyaè. Ghubâr dâri Jhâbâ, cabis polè. Karo mon mangkata ka Jhâbâ tho', ta' langkong nyo'on du'aaghi, ghulâ nèka juwâlân satè kèyaè mandhâr pajuwâ. Paju-paju molè pas ta' acabis ka kèyaè, nadhek pokoè pasar, nyurowèt ka bun lao', mè' nyèmpang, todus, arapa, tempon ta' nyambi pèssè. Dhâddhi mon kèyaè nyangghu sè pèssèyan bi' sampèyan. Kèyaè jâ' adâ' sè sapèssèyan, tè. Apana polè tokang ceramah, adâ' sè sapèssèyan. Kepèng nampa jhâ' ta' èkabelli-kabelli, ta' paju mon sapèssèyan. Aghellâ' mon èbâlâi rèya. Maksoddhâ, mon sampèyan berangkatta ka Jhâbâ, nyabis ka kèyaè, ghubâr kèyaè, sènga' jhâ' sampè' buwâng, pèntaè barokah, pèntaè du'a, insyaallah. Sakonè' èlmo otabâ dhiddhi' mondhuk, kèng mon bân ghuru asambhung, odi' ghulâ bân sampèyan, insyaallah èpadhâddhi orèng samporna, molaè dâri dhunnya kantos ka akhèrattèpon Allah. Moghâ saka'dinto kaulâ sareng panjhennengngan. Amin, Allahumma. Saya ulangi sekali lagi, santri itu harus mempunyai tiga kriteria yang tidak boleh lepas. Yang pertama, "May ya'tasimu bihablillahil matin." Kodhu asambhung kalabân Allah. Sè nomer dua, "Wa yattabi'ur rasulal amin." Kodhu ngèrèng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer tello', "Wa la yamilu yumnatan wa la yusratan fi kulli waqtin wa hin." Santri itu harus istiqomah bân kodhu pagghun ta' pegghâ' kalabân ghuru. Mon santrè pegghâ', maka ghulâ bân sampèyan tandhâna ta' kèra dhâddhi orèng sè paraddhu bân samporna è dhunnyana Allah. Samoghâ kaulâ bân panjhennengngan salametta. Amin, Allahumma. Kita doakan adik-adik santri kita yang sekarang diwisuda atau yang masih belum atau yang sudah diwisuda, mandhâr sareng Allah èpadhâddhiyâ santrè sè èlmona manfaat. Amin. Dhâddhi santrè sè èlmona barokah, amin. Dhâddhi santrè sè aghuna dâ' ka bhângsa bân masyarakat bân dâ' aghâma. Bân dhâddhi orèng sè kèngèng ridhona Allah, pagghun ta' pegghâ' sambhungan bân ghuru, pagghun dhâddhi orèng sè pagghun apolong sareng ghuru, molaè dâri dhunnya kantos dâ' akhèrattèpon Allah. Ala hadhihin niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Pokol 12 ampon, kèrana saka'dinto sè bisa èsampayaghi. Korang bân lebbina dhân ghulâ nyo'on sapora. Tako' bâdâ ponapa sè èpadâpa' kalèro otabâ sala, nyo'on sapora, terutama dâ' ghuru bhâdhân kaulâ bân ghuru padâ ajunan. Manabi bâdâ sè kalèro, bâdâ sè sala, asli karna dhân ghulâ budhu, dhân ghulâ ènthèng, nyo'on sapora bân nyo'on èpalerressaghi. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', asli fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ngèrèng pas tutup kalabân du'a, ngghi. Aslina ghulâ compo' lo' toman notobhân, tokang bukka' ngetthok. Ajiyâ mon kakè padâ iyâ, Bi'. Mon pangajiân è bengko ghulâ tokang macana Fatihah tok. Ta' rèng ka' kanto nèka èonjhâng pidato, mon compo' lo' toman pidatoan. Marè maca Fatihah, mokka' molè, ngghi. Tadi pas tutup, mandhâr bi' Allah barokah. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdasy syakirin, hamdan na'imin, حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم نور قلوبنا بنور معرفتك كما نورت السماء والأرض بنور شمسك أبدا أبدا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم تحصنا بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعنا بكم السوء بألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، إنك سميع الدعاء، إنك سميع الدعاء، إنك سميع الدعاء. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا وجميع الحاضرين من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الشر وأهل الضير. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى وعلى آله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل دعاءنا ببركة أسرار الفاتحة. Nyo'on sapora, mandhâr sareng Allah èpalanjhângnga omor, èpatapangghi neng laèn kasempatan kalabân kabâdâ'ân sehat, kabâdâ'ân iman, bân kabâdâ'ân kèngèng ridhonaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. هدانا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.